Mashaka mshaki. Maji, maji. Ele mafumbu ni yatru, ele yatru ina biase, ele mafumbu ni yatru, banda bwa ina ushe. Chérie. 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 Oui. Ah, ça va, una umidzo mana tsi jamba. Ça va quoi, chef ? Ça va, ça va, alhamdulillah. Je la bonne. C'est un tout. Ah, Zana. Chéri wangu, oui. Sabu para shaula udji. Udjo fete mawami mdzale, kavutabu to janipishia vani. Ayi, chéri, basi hori sfanjeshi, ne madzo usona mba kula usiku na mi sendra hazini, badi samedi dimanche, waho tsina wakati hata ukensa pa nu wali udzade. Be, trongo rifanya wapvo, nisumhira jirani watru pvao worongolwa shiondro, mana wo wana udzevu swafi wa wali hamtru udzade. D'accord. Uelewa? Ok. Bon. Chérie, soneke. Washange, siku zinu tsopara mtru apvanu waole udza. Oui, allô ? Shiondro, ça va ? Wabwaye. Ah, dubri ya udje pvanu tsina madisi swafi ya kuzidunisa nwambie kia. Ah, basi dubri haraka. Aya, merci. Ok. Mpara. Ehe, tsimpara. Baba, basa nkamoro wangu ya makini mwana pa, mana rasa kaja kubali. Kakaze basi. Ona kata enda mtanga hari kazi mbu kubali ngana. Ok, chérie. En tout cas, ne kaja babo. Nihire sungia rabu zinda nini. Kakaze vatuko. Ok, d'accord. Hodi. Karibu. Msungia. Ewa. Je, madame. Pete tu janyo. Ça va, alhamdulillah. Songwa tini. Ah, kakuta zorungwa bako, bali de nsula wa harumwa hazina kana yo, oho de meo hanirari. Nije hunu mana rusunsa. Ewa, ziani muhile. D'accord. Chérie. Oui, chérie. Kobe shondro tsu. Ok. Ah, shondro ? Abe. Ça va ? Alhamdulillah. Je d'abord, je joue à Natsa. Awa fete tu, alhamdulillah. D'accord. Shondro ? Shitunakohira dagoni hangu pvanu tsi trongo nyingi. Ntsaho djwalihe mdzadze wangu unu. Nielewa? Mana usijua mba pvanu asubuhi ndzima nendre mahazini, kapvwa katoke ntsamba nimpishe shahula. Na pvanu lera zinu tara umwa asubuhi hata na pvasa nukaja ta shahula, tetsoka uyundzi. Ayi. Pvapvo sikiandza. Na gangala mdzadze bako. Na gangala mdzadze morde uwo. Pvapvo wami nakotsa nuhambi rangu quartier ni rani. Ntsaho na jirani mwema, amba ritso shinda relewane na waye, amuru wawe. Mana wo alhamdulillahi, wo ushindo ngalia mdzadze ta mana tsikatsi wono kamwe période ile, ukahwifanya neka istawi. Si, si. Pvapvo nakotsa ujo mngalie, ata urambie i mapesa ritso hupvayo. Ewa la, wami yo kesi na tabu, sujua wanyu woho, mana madame Selo amba udzadze na hazi, udzadze na hazi. Kweli wala tse ubishi, mana yo pvendza mba asubuhi alfajiri lazima mdzadze akadzwe majamoro apishiwe, afailwe ile, afailwe ile, na sahani na trongo nyingi tu. Elwa, pvapvo mi na wanyu, natsopvendza tu mumbe mwana 400 euros. Ah, shondro basi, yo tsi tambu sa chérie, 400 euros. Yo tsi tambu, ha? Utswa shinda wandrise kamwe leo? Yandzo, njili ya sufi mana pvanu suma mena mbatsi ha. Kwa mori ya kuwa suma mbia nizo kamwe pvanu nino pvanu. Tsi ha, kwa? Chérie, usikia? Modeli wamba kwadja shahula rangu asubuhi, na shondro tswandrisa kamwe hazi leo. Ayi, hata kadja tashi tu. Kadja ta shahula ta shondro, hata, hata. Ayi, sabu mwana fete. Fete tu, alhamdulillah. Zeni shuka. Ni shuka, alhamdulillah. Tolbwere hamba tashi tu riziki takweidja. Ah, loba. Bon, shondro, oui. Apvo trongo rifanya pvapvo. Apvo mshe wangu asiupvinga, ende yaonesidze pia trongo modeli zitsofanyihao. Ehe, apvo umonesidze pia trongo madzo sielewa be. Ewa. Ok, chérie, pvapvo mbinge shondro na monesidze pia programme. Ok, be kabazi. Pvanu raha za mkatani ulime. Neka mba hazi za ndziro swafi. Ntswengedze tsoka 450. 450. Neka mba hazi za yengi. No, ritsongalia, neka vraiment hazi za ndziro, za nyengi. Kaitsoka na tambu. Eyo. 50 euros yo kaitsoka na tambu. D'accord, ok. Madzo silo chérie bien. Kabazi. Bon, chérie, pvapvo, bon, usidunga na wayo ndo monesidze pia trongo zo. Halo, na wonyesedze. Na mimi sila watiti pvendzekia. Kabazi ba. Ok, d'accord. Basi pvale, bangani. Ewa, basi leo kamvanu. Ntsaha nidje trovia nadzi. Ewa, trovia nadzi? Ewa. Ah, mama, yo mdjibia mme wangu Sophie trovia nadzi, yo ba. Mme waho? Yo mdjibia, wewe ntsa trovia nadzi Sophie mme wangu. Wamtsa wambia amba udjo pisha mme waho. Ah, tsuhambia amba wami djo fanya hazi yo, wami djo ipiha. Ewa, lina nne yo basi. Ewa, nandise ka? Ewa, hayi basi, trovitsi. Ewa. Basi, wanda keti mngale no mwana za. Kakazi, basi. Ewa. Mama! Oui. Corona! Pvanu pvatsi? Oui, suna itrovini kiasi lo tsala na mnezi, mndru suna urde mme waho. Udja na madarau tsena. Mme wangu swafi. Basi kusona so trovini kiasi risau ya tsala hangu, vui, tsoshondwa hazini, no lazima mwengeze hevero, ba. Non, fanya ntsova diero. Diero? Diero, ewa. Ewa, basi, lena mne basi, nsuzo ibu, abe, ok, basi, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Wasuri? T'assure, hein, c'est bon. Ok, lena mna yo basi. 400, 450, 420. Simalidzo pia. Shongira de mme wangu pvanu. Mingi no mwana. Shofanyele. Itrovia nadzi. Itrovia pia. Oui. Badi uhomo urenga itelefoni yo baho. What happened? Ah, basi umbingi umwana basi. Usutsha ndiliandza be pvanu kuhira kamwe ujuju ristere. Hunu mfanyo hazi hunu. Tipi hito vyana dzi utsopi sushiba. Tsopi mingi umwana ushe. Haya basi. Duburia, be mwenye pvanu wasumsidzidze umwana wo. Haya. Wangu dede lo mwana. Odi. Karibu. Karibu. Chunge usu, la tsikini kama ni odi, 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 odi. Ah. Tubure, udi, udi. Ah. Pa, ko, mama, ko, ko, ko. Oya, odi. Paro huwe haraka, ya odi, keti ba. Voilà, ya odi yo chérie, ende yangu. C'est pas si, au petit. Trovia nadzi ile hujibia we. Ayi. Yo, mama, mzende ya maji. Yo. Nasa tulia maji, tulia maji. Yo de vere ilo. Oui, mboka ilo, marahaba. Kasina vera watu wale. Marahaba. Oui. Ah, shozi tsi. Chérie, parce que va où? Ndala tu, isunuka kosa. Apvo utoko tini la voni pvanu. Nasona bato tini tsena madame tsena raha bako. Nisigodjeya hulira ngo subuhi ndza. Leo apvo wanu watu wa. Assalamu alaikum, madame. Alaikum salam. Na wale na kusana upresi. Alaikum salam. Unu de mme wangu, wo de mwanangu. Toko tini tsena raha. Basi, wame waho na wana ho wadjofanya tini la voni pvanu. Wame wangu, mme wangu, mana tsina umoja na mwanangu angoja, lazima uprécise. Iyo tsi problème yangu, mme waho, vwa moja mbili, iyo tsi problème na kayi. Toko tini tsena madame suja hasera. Ewa, mana rangu asubuhi nisigodje pvale mme wangu wabe afete. Tsadja rangu asubuhi. Ah, basi pvoko dje iyo problème kwa mi tule mme wangu rangu asubuhi kadja na mwanangu rangu asubuhi kadja, welewa? Apvanu na mera na hupishe trovia nadzi, zila zo pia trovia nadzi, mdru handa kala zimu numgane de mbani, de mme wangu, no mwanangu. Basi me wole tso vwa marike? Me wole tso vwa marike? Wawe lazima unime marike, mana na hambia na mleyo, uja unibingi haho, tani tsilo piha, ini tse pia hangu, tsipihile haho. Welewa? Apvani ya, ini, ça veut dire, mapvano mrumbu ho muni, neka tsele tsilo shitaki, wamde ntsopolore, nso hande zo kamo zishu. Vavo, wami de mpihizi. Mpihizi udje handra, apvo angalia wasadia. Welewa? Vavo dza hala marike ntsaha 400 euros, engedza 50 euros, engedza 20 euros. Nena nketsi tunafana ndzala bale ba wanao na wame wawo wasudjodja. Basi tsokola undro pihi neka kweli. Tsokola neka wakofana ndza kweli ya kusudi na sahe. Tsokola undro pihi mana mi fona ndza tami tsilawa. Iyo de hanyu djoto de opweni. Madame, tafadhali. Tafadhali, madame, rajera jera, mana karisimame, enda ketsi kule nzo upinge shiza udjo djewo. Be lazima ndje labuzi na mwanangu na mme wangu ndjomba, madzase bori kura, apvo nhungali. Madame, elewa. Mana riskianda Sophie. Ehe. Na wawo ushuto hanyo tsena. Esa trove, trove ya peu, tsa, la toko mwana mme wahe katadi. Tawa wene mzidi. Ena roke tsira buzi madame. Sabu wana mme wa baba ujo rongoa mme wangu mba mtsana. Tafadhali, ena ndo waketsi mme wangu wo, tsana parana. Ena ndo waketsi. Nsenda. Ena ndo waketsi. Mme wangu tsojo upara pvanu. Fami sumbrie mme watatu wa hoho. Mahondre ho yawo de nieri yawo. Ndo riye mbawe na malande. Bahulie ni ndo eke basi. Mashaka mshaki. Maj, maji. Ele mafumbu ni yatru, ele yatru inambiase, ele mafumbu ni yatru, pvanda bwa ina ushe.